Imaynalla kaygi kuyamasi, walejyachu, cosa pacha. Kunan ñawirispa kasun Diospaj qillqasqanta kay libro de Efesios capítulo 2 versículo 10pi maypi nin. Diostata ruwawarqanchik allinkunata ruwanapaq, ñawpamantaña pay munarqa purinanchikta allinta ruwaspa. Kay apóstol Pablo yuyarichiwasanchik imapaqchus Diosninchis ruwawarqanchik, pay niwanchik allinta ruwanapaq. Entonces imahtin mana yanapasanchikchu kuyamasinchikta. Chaytapuyta noqa saqisaygi kunandia kutichikunaygipaq kan. Sapa dia mañana tiyan Diostataman imatachus munan ruwananchikta yanapanapaq waqkunata, porque noqanchik tukuy imata ruway atinchik, pero a veces sonqonchis rumihina chayrayku mana ruwachiwanchikchu walejta. Kay yachayta yuyarina tiyan ama qonqanachu kuyamasi. Bendiciones.